Tini belai kha tongthokmani kok, twisa rangchak 5 bochor oroni MLA wngkha. Oro a jora chini Brojo Kishore tongo, Khogendro tongo, Takhuk Molen Boro, Rajnagarni kaijak khaibo borono jora jora tongo, jora jora ayang tongo, bono mano hai. Kwbangma oro borok rok baksa kwrwi khwna tongkho. A 20 bochor age juan hinjak rok tauke chenglai nujak tongnai rok ang nukha hai bai. Norokno nugwi belai kha tongthogo. Tini chwng Tipra Motha birat ekta challenge ni bwskango bwchai ma tongo. Dophani hamkrai, hano narak lainani, mono Tipra Mothani ma, chini leader, Bubagra, bini kaisano slogan je Greater Tipraland ma tubunai. Chobano kebengnani bagwi kwbangma borok tabuk toling sikarini bhumikai guri tongo hai. Kebo ba gan rwchabo, "Dil diya hai, jaan bhi denge, nangkha ha hu de denge," hinwi rwchapnai rwchap tongo. Agi kai sao tamo Bangladeshi rok khlai srai srai khe Tiprasini no Tripura rajyo ni asa jora tikte bus bus agi ai. Bangladeshi rok kuno compromise kwrwi. Rignai risa khibi nangkai bosta silipan kanlai swbrak lainai, tobo Bangladeshi rwklainai. Jora kaisa borok kintu kobor chakai. Tabuk abo bo sao tabuk. Abo bapri ni tamo Bangladeshi je rwklai manya tabuk Greater Unity manlainai. Sabo abo tongsa sikari, toling sikari rok hai. Borok sanai, borok bubagra Greater Tipraland twi manai. Greater Tipraland ba chwng se rwnai. Sabo ya khai tonila tangwi riyano. Sao bubagra kok borok de manba. Kok borok maya bono jati thansa khlai Greater Tipraland tubunai. Chwng proshno khaina muchungo a borok rokno. Nwng kok borok mannai, nwng khe tang kok borok kogwi Hindi chaya chukya salai, khaita he, jaita he hinwi salaiwi. Ha? Kok borok maya raja. Bole phaidi, phaidi. Khulumkang tini kok besi salia. Thansa, Tiprasa. Bubagra tini Tiprasani kok thaino Delhi porjonto sinimung rwkha hinwi. Wng thansa hwnmani, the meaning of thansa is unity. A unity ni kok borokno tini Agartala ya Delhi porjonto, Modi porjonto sika, what is thansa? Ano kok borok mannai rok khe tamo wngkha? Kok borok rwchapmung pogwi tangkhe, "Dil diya hai jaan bhi denge, chahiye to zameen bhi de denge," hinwi rwchapnai tongkha. Ha? Kok borok kwrwngrok, borok joto kok borok kwrwngrok, bumungni uklok bai jingkhe bai se bai kai. Ang bar bar abo sao. A party thangwi jini thango. Tini oro chini Sir Ranjit achukjak. Bo phang khna borok bai thangwi Ranjit ji hinjaknai bo waisa. Ha? A Ranjit ji hinjakma bai se nini Reboti ji, Ram Podo ji song chakjak lai ya hinse. Kok borok kwrwng bung borok. Kok borok kwrwng rok se tini tamsa. CPSC o proshno khaidi, wanjwi kok bai se khaidi hinwi sao borok. Wanjwi script bai se khaidi. Kok borok kwrwng rok tini Delhi ni tongsa sikari dam manna bagwi. Tabuk khe borok chaya chuya khai, hum bhi gaita hai, hum bhi khaita hai. Abo Hindi to bahai khe salai tongnai. Omono ma sininai chwng. Mo kebengnai rokno chwng ma sininai. Dopha thansa bobo. Sikok bai borok kaham thansa wnglaiya. Ha naraknai bai ha phalnai thansa wnglaiya. Chwng ha naraknai Borok sao saito sait jidinani hai. Saito sait kok no bujina ble. Ek dui khai koni thangwi sait ta hai. আমি বিজেপির বন্ধুদের বলছি, বক্তব্য দিতে খুব সোজা, সাইটে সাইট পামু। Abo ki lottery thwngman doba, jamni muna thwngman abo, 100 taka ike ki ike 100 tisai langnani, IPFT bai mililaiwi vote bwsaphu se saito matro 44 ta mano borok. Tini BJP-r kache ki ache? Sudip Barman kwrwikha, Ashish Saha kwrwikha, Ashish Das kwrwikha, IPFT bo logi kwrwikha. Mebar ahai prakton agini Tribal Welfare Minister tini ule abo phaila haple haple phai khai to Tipra Motha. Tarpore bo BJP saito sait dinai. Takhukni mililai rwlai se nwng saito sait maliya. Takhuksa to kwrwikhano. Tei kaisa je BJP tak bwsai tongnai. Bini bo mokol kol iyo yasa sing thango tabuk hai khe. Nwng da saito sait jidinai, abo sudu dialogue. Tripura borok aswk bukaya. Birodhi no borok kok sana chance dinai. Tipra Motha khai khai keso phasi ridi, nok sogwi ridi, rang da ridi, nok ni scheme bai khe kas ridi. মানুষ ক্ষমা করবে না। Tini nukha borok YouTube o bui kaisa bodol misil khai thangkani se. Bike bahini degabona cycle bahini. Bike hino komo naithok ba khidoro kusu kaise. Ha? Khubuina musung kaka tei bike rok khub kaham hai. Khubui thoknai hai. Abo tulai phainai terka. Riphriknai rok tei riphrikjaknai rok bangmani bagwi BJP janda sini aro kwlangwi bike tai khini ma kha gai. Ebong din phai tongo BJP ni flag twinani bagwi Tripura rajyo borok tongla gai. O din phai tongo. Ar Tipra Mothano oroni MLA ni bumung tamo no joton sibai. Bo swkango bo MLA bo Tipra Motha ni chini na Tipra Motha ko. Bono sade Tipra Motha Kalyanpur motor stand o tongwi ta nai di. Uttor Maharani puro thangwi Tipra Motha koi ni sing jabe. Emon Tipra Motha sinwale bola swkai mwkhang rogo mano nukhra hai se. Mwkhang hai ke ma kiphila koi. Bo se Tipra Motha rukni do. Moroni ganda. But phuru sini Tipra but nangnai. But paikhe Tipra no kok thango hai se. Chwng wansan birodhi hai se. Wansan chamung phuru sekha. কেউ কে বলতে পারবে? চেপরির বাঙালিদের খাওয়া আমরা ছিনিয়ে নিয়েছি, কেউ বলতে পারবে না। বাগান বাজারের বাঙালি ভাইদের খাওয়া আমরা ছিনিয়ে নিলাম, এটা কেউ বলতে পারবে? কোনোদিন kok sai manla. Karon Tiprarok wansano jaga rwi otithi porayonota se khlaikha, wansano chwng kunodin nirjaton khaimani itihas kwrwi. Kintu Tiprarok tam mankha, Tiprarok kha awaro twi kwrwi tabuk, nogo chakri kwrwi. Emonki chini Tiprarok kuai kai kuai phalmani, taklai kuai porjonto phalmaya hai Tiprarok. Tam khai tong sorkar, tam khai tong Doctor Manik Saha, মানিক বাবু আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যে শত শত কৃষকরা areca nut plantation করার পর আজকে বিক্রি করতে পারছে না। লক্ষ লক্ষ টাকা যারা উপার্জন করত, তারা আজকে বিক্রি করতে পারছে না। আপনি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী, আপনি চুপচাপ কেন বসে আছেন? Tini omoni jobab rwi thani. Norok ta uanadi, Tipra Motha, Greater Tipraland দাবিতে সমস্ত অংশের মানুষের সমর্থন নিয়ে আমরা মিনিমাম 35টা সিট দখল করে একা সরকার গঠন করব। Ar bini nuklaile sabo samni puisa kaklai. ADC ni puisa kardi. Naiya chini hai. 70 bochor Tiprasarok machaya tongkha hai se. Putri theke gamsa o phaikha chini borok. Gamsa theke sut kudo sopaikha satokjakmani bising tiro. আর আগামী দিন স্বর্গের রাজ্য গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড আমরা গঠন করব। Chwngno kebo kasumliya. Bubagra tamo, Bubagra kaisa sao, हमें पैसा नहीं चाहिए, हमें कुर्सी नहीं चाहिए, सिर्फ thansa चाहिए। Tiprasa chwng thansa ma tongnai, a kok simi se sao. Kom khe BJP rok boktita rwkha, double engine sorkar. Gari se akhe double engine ma kaya, khikrogo bo engine, bokhorogo bo engine ma kok sudabo, double engine. Chwngbo ADC gari kai pheno bo bokhorogo simi engine, bo single engine. BJP ni sorkar khe das double engine bo. Abo kom kok da. Bukhuk jodi oro bo tongo, khichlang bo tongo, phaikhe cha khamu ma. No uansukdi dai de. Double engine sorkar. Arang kokrai nwng Rampodu ji, Patal ji, Reboti ji, Jishnu ji, no kwbangma ji asugwi tongkha. Double engine no sorkar khe ringing Tiprasa wngnai se. Norok Territorial Council tubuna mani, biko nwng Territorial Council, biko IPFT no kok rwmani, High Power Monitoring Committee, Socio-Economic Development bangde nai bo. Wngliya ble 4.5 bochor lai thangkha. A proshno rokno chwng tini ma swngnai dakno. Tamoni de hwnkhe nino cheprini petua BJP neta rok phainai, nono sanai, vote ditwi bo BJP, kok ma phiyoknai chini Tiprasa rok. Miss call rwkhe chakri mano kok tongmani. Abo kom kwlai khe thokok phaikha. Ha? Bwsajwk buphano miss call rise bupha se jori thuk ang mo cherai tang. Nwng tongma jora rok da chumi rom tongma jora ba swk mami ni chuak kothok nwng tongma jora ba miss call ri hwnkhe thamchi kawai. BJP khe phai sa miss call ridi chakri tangni. Kobor wnglai kha borok, harling kuphungwi BJP na thanglai gaike, Bharat Mata ki joi, yang Tipra Mata jao, rima kanliya, maima chaliya, Tipra Mata thwi tongo, Tiprasa rok kok thangkha, Bharat Mata se ma mansi rikranai pita, thapur bai gabe, khorok se mankha, twi sarangsa, o twi sarangsa, borok rangchak tongsi. Ha? Mankha khe o chakri BJP ni. Tamkhe kwrwi hai se. Tamkhe tamsa. Tamkhe sao. Abo bo vision document se. Abo ekta imang nukmani se bung hai se. Nirbachon ni istehar protishruti bai imang nukma pherlai bo. Sangbadik rok choli jakha bo sangbadik sommelon khainai. Bap re bap, amra naki eto buka paisini. Je sangbadik no class khaitino, jonogon no thang class khaito. Vision document abo khe imang nukmani sibo, abo mukthang ni kok ya. Bapar inte jaga khe khaite. Bini bagwi Tiprasa rok jotono prostut ma tongnai, BJP ni mo soitan ni jobab rwnani bagwi hai khe. Ar chwng survey khlai paikha, Tripura rajyo takle itihas srishti wngnai, Tipra Motha 35 ta seat dokhol khai minimum Tripura rajyo chini aka sorkar gothon. Rang kabe ma tongo jotono mas. Sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo wngnai, ADC bo chini wngnai, ar chwng sorkar gothon khaimani pore village committee election khai 587 o 587 jagano Tipra Mothani chairman rok rwjaknai hai. Tamo kirna tong bai. Ar bui oron borok song sat songkhe general rok lai thangkha. Oron general ain pass khai borobo. Chur khoti khogwi man khlaio bo dui din bai notice ri sanai twisa rangchak tak ADC ni hai se. Abo chini yaphao se. Abo kintu jara parao tangko u tomsa sikari rokni agent ni tangko bising bising ang le sorkar ni manthai sote manan bagwi takhan BJP khai ma tongo. A borok ni se sabdan tong. Tong bule tangko sorkaro. O Biplab Deb chamang chamang apo transfer certificate twi thang pai ya Delhi o hai se. Tarpor Biplab chai khlaimani, Biplab aro jul rw ma kok buju tong khna bero. Bwtwi sini aro jul rw, jul ses ri khai. Tar poroborti kwbangma borok tiyang no se jengwi chai tong phai te. Tei se tiyang pawi bai se laino ha hu nukjak nang tong phai te. Charan bai aro tong thudang. Aro thangwi chwng kun maya dakhuro. Tiprasa rokno double engine ni sorkar, territorial council to dure thak, chini ADC porjonto rang riya. Chini manthaino chwng manna khai. Choba khlai se chwng chini manthaino adai ma khainai. BJP habwi chwng adai khai manya. CPM habwi, Congress habwi chwng chini manthaino adai khai manya. Choba khlai se chwng chini manthaino ma tubunai dakhuro. Kwbang khe ang kok saliya, bukhuk chong borok nogo thangnai, wak choknai, tok choknai, light khe thapa oro. Kintu o light thepamani age age no norok sana tongmani. Tini hor 9ta jora program nai tiyar khe tini. Kintu abo wngliya. Kok kwrwi, tini chini 142 jon voter Tipra Motha phaimani bisingtwi chwng Kalyanpur kendro bwchai sai mano. Agami Bidhan Sabha nirbachon-o joylab khlaimani khum mala Tipra Mothani prarthi no kanai taklai. Bas, bono kok ja nangmani chwng thansa bai campaign khainai Tipra Motha oboshyoi joylab khainai. Mwswk sai nang ang kokno mwthangkha, Tipra Motha ai klokthung, Bubagra ai klokthung.